abasibono omuruberio ochakari tukoria rero asensemo yetaro imeye bunge yabo basi korengana nagati yabari abayikirana ase omuruberio nigobono baorokyo mogoko gochi ase ekyombekyo ekyo kigendete bono kulikia abantu abasibono abasaye baborigwe gosoki asobonge eryo banyore emeremo nomuruberio okwariganirwa ne serikali enene gotera se kyombe kya National Employment Authority denka na ande gondo mochama ndiwe pani center ya tora ande dote barende nga omwisimi weto Madam Senator Giroria oretire amagendero wega sabana baito aba barenge singijo mono chigasi cyaburire mwegwete batangaze na bagende na Nairobi ari bagikorigia ki passport lakini ngochire paka kaiga abatumita abantu bayikiga baja koreje sabana baito kulinga ne myaka iri batebi ubega egaraji ko bakonya kubagwati ki passport yikyabo bakogene kinzi kyesiko ngoto ko basabarende nga abayiboli na bantu baito nkaiga kotebi abana baito na abana baito babe willing na baru bapura egere musimi wegene serikali abagwati ki passport egere batumu kinzi kyesiko bajiba kwa kigazi na abatebirende nga omusimi kunaja ikega kulinga na abamindu na bateba kaiga ba Fred na chaicha kaitariki sano nikitariki sanemo mwoja so bonge amaswali ali mote gete kobori momobori liororo lakini toko basaba mwesimi gotama bwata magendero na aja sameta ali akwa na bangina na akwa na bagaka na arwe computer sameta asaba na baito bagande ko sama na computer ko basaba lindenga abana baito moirwe so bonge na ande muapura moja yototegere bosa lakini muapura na ande to saunge party ne ya chire chance ndangani yabo basi chance yemonyetika ngeko baramoje konya abantu okwebwatiri to konyore passport lakini singize serikali ya soirime moja iga mwesimi gwitu kairwete atubwatiri egara monyore ki passport bogan kinskesi mbuya mono na ritu abere tu amote mwesimi gwa welcome litukeria oja gocha to baso bonge egara to kwano mwesimi gwitu mbuya mono mwesimi gwitu magendo to talentera ase kenyoro geito ase bubasi geito ndunto ko ganyete ndito yale kwa prime no na ndo abasubati abakane ndwenyore gotigana na